Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Matuga. Illuaninniarit. Pertiliinaasaartarlutillu. Kajuara ila. Matuga nipitullaraangami. Ila. Isigerpasillunga. Aallakaatitsilerpugut. Aallartereersimavoq. Hej meeqqat. Tamassa. Issittormiuaqqat aallartippoq. Uanga Maalimik ateqarpunga. Isiginnaarluarisi. Ja. Ullumikkut sulerissaagut. Immaqa maani issiarujooruma kaffisorujoorlunga. Kaffisortarama, kaffiitiga nassarpara. Meeqqat ilissi aamma kaffisortarpisi? Aa, kaffisorsuataartarpisi? Aa, naamik. Aa, isumaqarlunga kaffisorsuataartartusi. Arra. Aa, ullumikkut suut takussanerigut? Ja, tassa ullumikkut Savasilatuuaqqat takusaqarfigissavagut. Taavalu Kalaaliaraq News aamma takusaqarfigisussaallutigu. Kalaaliaraq News. Suummita ila nutaarsiassaappat pissanganaq. Aamma pisoqallattaarnikuuvoq. Inuit ilaat aallartut, ilaat feriartut, påskeferiartut. Sumi tamaani angalasoqallattaalluni. Sulerisimasumita. Aa, immaqa taakkua aamma saqqummiunneqassapput. Taqqama sila persikujupput nittaassimagami apuseriffissanngorsimalluni. Immaqa apummik inuusaliorutta. Naamik. Soo. Aa, qiianarunarnermut. Okay. Aamma ajunngilaq. Aamma isiginnaaginnarsinnaavarput itsuanisaarluta. Nå, pissanganarpallaaqaaq Kalaaliaraq News sunik paasissutissanik paasititsiumaarnersoq. Atagumi takulaariartigu. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut sammisassatta ilagivaat Charles Darwinip allattaavii nassaarineqaqqissimaneri. Aallaqqaammulli nunatsinni pisut saqqummiuteqqaalaassavakka. Tassa sapaatip akunnerata kingullermi naanerani Arctic Sounds Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Arctic Sounds tassaavoq nipilersornermik festivali. Ulluni sisamanik ingerlanneqartartoq. Nipilersortartut assigiinngitsut tusarnaartitsisarlutik. Nunaniit assigiinngitsuniit nipilersortartut aammalumi illoqarfinniit allaniit Sisimiunut tikeraarnikuupput tusarnaartitsiartorlutik. Tamannalu ukiut tamaasa påskip nalaani ingerlanneqartarluni. Massakkullu timersornermut saakkutta. Tassa påskip nalaani timersorfiungaatsiartarpoq. Nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqartarlutik. Tassa ilaatigut isikkamik arsaannermi inuusuttut 15 inorlugit kingulliit Tasiilami unammisaqattaarput. Tassanilu pissartanngorput B-67 Nuummeersut. Sølvinnapput SAK Sisimiuneersut. Kiisalu bronzinnallutik ATA Tasiilameersut. Assammillu arsaannermi maani Nuummi aamma unammisaqattaaqqammerput. Tassanilu niviarsiaqqanik pissartanngortuupput GSS Nuummeersut. Sølvinnapput timersoqatigiiffik Nuuk Nuummeersut. Kiisalu bronzinnallutik Iligiit. Tassa taakku Uummannarmiut aammalu Paamiormiut ataatsimoorlutik holdiliorlutik unammisaqattaarput. Nukappiaqqanilu pissartanngorput timersoqatigiiffik Nuuk Nuummeersut, SAK Sisimiuneersut, kiisalu Avannaa, tassa taakku aamma ataatsimoortitat arsartut assigiinngitsut Ilulissaneersut Uummannameersullu. Taakku tamaasa pilluaqquagut, neriuppugullu siunissami aamma unammiaqqikkumaartusi. Naggasiutigalugulu tassa Charles Darwini eqqartortussaavara. Tassa Charles Darwinip allattaavii nassaarineqarsimapput. Darwin ilisimatusartartuusimavoq ilaatigullu uumasut ineriartortarneri nalimmassartarnerilu allaaserinikuuai. Allattaavii ukiorpassuarni Cambridge Universityp atuakkanik atorniartarfittaaniinnikuupput. Kisiannili ukioq 2000-imi tillinneqarsimallutik. Ukiuni kingullerni 20-ni ujartorneqartarsimagaluarlutik nassaarineqaratilli. Poorskip nalaani Cambridge University karsimik nassinneqarsimapput allagartalerlugu poorskisiorluarisi. Ammaramikku nuannaaqaat. Iluaniikkamimmi Darwinip allattaavii taakkulu qujanartumik ajortissimanatik. Allattaavimminut allattuisimagami misissukkani qanoq misissorsimanerlugit taakkulu nalitoorujussuullutik. Taamaammat tigoqqikkamikkit nuannaaqaat. Allattaaveeqqallu taakku Charles Darwinip misissorsimasai takutissiassatut atorneqarumaartut oqaatigaat. Tassalu Kalaaliaraq News pisarnitsitulli Siilap Kattornannguaq Silassaq saqqummiutissavaa. Alunnguit, tassa Silassaq aallartippoq. Uanga Siilamik ateqarpunga. Ullumikkullu Narsarsuaq saqqummiunniarlugu, tassa Narsarsuaq silassaa. Aallaqqaammulli Narsarsuaq pillugu paasissutissanik ujartuilaarnikuuvunga. Tassa Narsarsuaq nunatta kujataaniippoq. Qangarujussuarli qallunaatsianiit Amerikkarmiuniillu nunagineqareersimavoq. Narsaamanerujussuunera uani peqqutaangaatsiarpoq. Aallaqqaammut ukiut tuusintit matuma siornagut qallunaatsiaat tikissimapput aalajangerlutillu Kalaallit Nunaanni najugaqarniarlutik. Hiistit, savat, nersutillu allat eqqunneqarput. Narsarsuullu eqqaa akialumi ilanngullugu nunagalugu ineqarfigaat. Assullu naggorissaangaatsiarsimallutik. Tassa Narsarsuup akiani takussutissaalluartut ilagaat atilik Erik Sjur Brattehillikkullu oqaluffeqarsigisimasaat. Narsarsuaruna aamma oqaluttuassanik ulikkaartoq. Amerikkarmiuniimmi tunngavilerneqarnera 1941-mi pivoq. Taamanikkut sakkutuut sorsunnersuup aappaani sillimaniarlutik Kalaallit Nunaanni sakkutooqarfinnik sanaartulerneranni Narsarsuaq aamma tunngavilerneqarlunilu mittarfilerneqarpoq. Amerikkarmiut tunngavilermassuk atsersimavaat Blue West One. Taamaattumik aamma sakkutooqarsimaneranik assigiinngitsunik takussutissaqarpoq. Narsarsuup kangerlummiinnera pissutigalugu eqqaa angalaffigiuminarpoq. Umiatsiamillu angalaaraanni takusassat amerlaqaat. Ilaatigut savaateqarfiit, Ilulissat allarpassuillu takornariarneqarsinnaasarput kiisalumi Sermersuaq aamma tikinneqarsinnaalluni. Assa ila amerlat. Aammalu fire juulerluni nunakkut angalasoqarsinnaavoq. Taava ila. Nå, tassalu Narsarsuaq pillugu oqaluttualaareerama maanna Silassaq saqqummiutissavara. Tassa Narsarsuarmi Silassaq qorsooqqissooq. Tassalu Silassaq. Bye. Isorparparpassuit. Suminngaanniit taanna aallartillanga uu. Siilapajuup aamma ilaa saqqummiussaa Narsarsuaq pissanganaq. Narsarsuarmukarusunnaq. Narsarsuaq takorusuppara. Siunissami. Ilaa qaqugumiita. Ja, uanga narsarsualiarusuummerujussuarujussuarpunga. Ilami ilaa eqqarsaatigilaariartigu. Qallunaatsiaat, Amerikkarmiut sakkutuui. Uu, takusassarpassuit. Taavalu, ilaa, kujataani, immaqa kujataat tamaat pissanganaq uumasut. Ilai uumasut immaqa, qallunaat tassami ilaa tikisitaagamik kalaaliviunatik. Ilaa tassami ilaa savaat, hiistit, nersussuit. Issittormiuuppat. Immaqa issi sapinngilaat. Taama oqarsinnaavugut. Taamaammat Kalaallit Nunaanni aamma nersuteqarpoq. Suu? Hiistillu. Hiistit inequnartut. Qanoq piaqqa ilaa inequnaq. Immaqa imaattarput pisunniarsarileraangamik imaaliorlutik. Orlusarlutillu. Assa. Tassagooq poorskip nalaani pisorparparpassuusimapput. Ilai timersorsimallutik. Tassa 18-it ataallugit, 15-it ataallugit ukiullit timersorsimapput. Timersorsuarsuarsuarsuarsuarsimallutik. Ilai Paamiuni, ilai Kangianut, assa. Nuanneq. Ajugaasullu tamarmik tamassi pilluaritsi. Ja? Isiginnaarsimassagussi pilluaritsi. Ja. Taava aamma maani qanormaa Sisimiuni aappi, Sisimiunigooq Arctic Soundeqarsimavoq. Nipilersorlutik. Ilai trommersuataarsimassapput. Immaqa imatut. Tun, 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 tana. Taava ilai immaqa. Tu, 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 tu. Basserlutillu. Immaqa imatut. Tun, tu, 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 tu. Ila. Assa. Aamma maani oqaatigivaa Charles Darwinip allattaavii ukiut 20 qaangiummata tillinneqarsimasut kiisami nassaarineqarsimasut. Assaarsuarli aasiit. Ukiut 20. 2000-imili. Taava påskemi aggiunneqarsimapput. Ukiut 20 tassa ujarsimagamikku, ujarlugit, ujarlugit. Taava kiisami ukioq manna. Karseerannguaq aggersimalluni. Aggersimalluni. Tunniunneqarsimalluni. Karseerannguaq aggerluni. Taava. Taakku. Allattaaviit. Charles Darwin uummaannguaraa. Sunaaffami una ila evolutionimi. Uumasoq qanoq pinngoriartorsimanerinik ilisimasassarsiortuusimasoq eqqarsarsuataartarluni. Una qanoruna puiseq ililluni puisinngortoq. Imaluunniit una qanormi taavaana ililluni naasoq sikkertartunngortoq. Ila eqqarsarluni, eqqarsarluni. Ilisimasassarsiorfigalugu. Tassamigooq inuusuttuaraalluni orpippassuarni pisuttuartarnikuusimavoq. Allattaavinik nassarlugit takusaqaraangami titartaasarluni, titartaasarluni. Taava pisuttuarujooqqittarluni ila qanormi taavaakua makkua pinngortartut orpippassuarneerusaarluni aneerluni. Ila nuanneq. Orpippassuarniilluni aamma nuannersoq. Uanga orpippassuarniinnikuuvunga. Nipaattoq taamaallaat anoraa tusaasinnaallugu orpiipilutai aalarpaluttut, timmiaaqqaqarlortut. Taamatut. Ja. Kisianni orpippassuarni savani takunikuunngilanga. Ja. Soortoq. Savat silatuuaqqat aamma takusaqarfigisussaagatsigit. Ja. Taakkua savat silatuuaqqat orpippassuarni takunikuunngilakka. Immaqami sunamita eqqartulerpaat. Atagumi takuunnariartigu. Savasilatuuaqqat. Ullumikkut Savasilatuuaqqani seqineqarfipput eqqartortussaavarput. Seqineqarfik. Ja. Silaannarsuaq. Ja. Uu. Nunarsuaq. Ja. Aa, seqinermik qaninnerit taalakka. Qaa? Merkur. Venus. Nunarsuaq. Aa. Marsilu. Ja. Tassa taakku qaninnerpaat sisamat. Taavalu manngertuullutik. Ja. Imaallaat tummarfigisinnaavagut. Ila. Ja. Ha. Tassa taakku assigiissutigivaat seqinermik qaninnerpaat sisamat manngertuugamik. Ja. Ja. Taava kisianni allanik sisamanik planeteqarpoq. Suu. Soorlu seqineqarfitsinni planetinik anginerpaaq Jupiter. Jupiter. Ja. Ja. Taavalu aamma ja, arfernat Saturn. Saturn. Ja. Taavalu Uranus. Uranus. Kiisalu naggataaq Neptun. Neptun. Ja. Taakku sisamat assigeequtigivaat gassimik sanaajugamik. Uu, soorlu nileq. Ja. Soorlu nileq. Silaannaq. Taava kisianni silaannaq ataatsimoortorujussuarnikoq. Qanoq tipi? Ila. Taakkulu aamma nillertorujorujussuullutik. Taava aamma Marsip Jupiterillu akornanniippoq asteroidebæltet. Asteroidebæltet. Ja. Immaqa takunikuusimassavasi ullorissaanai. Ja. Ila. Ja. Ja. Tassa silaannarsuarmi ujararujussuit aamma sermiusinnaavoq. Taakku silaannarsuarmi angalaartarput. Anaqattaarlutik. Taava tassa taakkuupput seqernup tungaanukartartut. Seqernup tungaanukarnerminni nunarsuaq saneqquttarpaat. Taava saneqqukkaangata takusinnaasarpagut qilammi. Aa. Tassa taakku asteroidebæltiminngaanneertarput, kisianni aamma Kuiperbæltimeersinnaapput. Tassa taakku Neptunip ungasinngisaaniittut. Ungasittorujorujoq sermeq ingerlaartartoq. Taava ila ingerlaarnermini, ja, kissakkiartortarami. Nunarsuatsinnut qanilligaangami kissattarami ikuallalerlutik. Taava ikuallaleraangata qaamasarput. Taamaattumik takusinnaasarigut. Taava ungasingaaramik mikisuaraaqqatut takusarpagut. Ja. Ingerlarujoortoq. Taava kisianni Ja. Paffa, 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 paffa. Ja. Taama seqineqarpugut. Tassa seqineqarfiugami ila. Seqinerput angisoorujorujorujussuuvoq. Angisooq, angisooq. Qulingiluariaammik immaqa angineruva? Anginerujorujussuuvoq. Anginerujorujorujussuuvoq nunarsuatsinni. Ja. Angisoorujorujuuvoq. Taava planetit uku assigiinngitsut seqineq kaaverujoortarpaa. Ja. Taava nunarsuarput aamma seqineq kaajallakkaangamiuk tassa ukioq ataaseq. Ja. Qaangiuttarpoq. Ja. Taava aamma qaammateqarpugut. Qaammat. Planetit aamma allat immikkut taakku qaammateqarput. Soorlu Jupiteri anginerpaaq seqineqarfitsinni planetini taanna qaammatinik ulikkaavippoq assigiinngitsorpassuit. Ila qanoq torrak soorlu pingasunik tallimanilluunniit qaammateqaraluarut. Qaammat. Qaammat uagut ataasiuvoq. Taava kisianni Jupiterip qaammatai arlallit. Ja. Oo. Taava ila qilammit takusarpagut seqineq qaammallu angeqqatigiipajaartut. Aa. Kisianni angeqqatigiinngillat. Tassa seqineq qaammammiit 400-riaammik angineruvoq. Taava kisianni 400-riaammik ungasinnerummat uagut takusarparput soorlu angeqqatigiittut. Ungasissorujorujussuaq taava unalu. Ja. Taama ungasingaarmat ila. Assersuutigalugu uanga massakkut qulleq ikikkaluarukku ingerlaannaq takussuarsi ila. Ja. Taava kisianni seqineq nuigaangat nunarsuatsinnut aatsaat 8 minutsit qaangiukkaangat nunarsuatsinnut apuuttarpoq qaammat. Aappi. Ertusarnikuuara. Ja. Taava tassa qaamaneq ingerlaartarpoq. 8 minutsit qaangiukkaangat nunarsuatsinnut apuuttarluni. Taava nuiguni makittarpugut. Ja. Eqeerluta. Ja. Uanga imaallaat seqineqarfipput pillugu paasisaqangaatsiarpunga. Torrak. Kisianni qaangiuttuugaqarpunga. Ulloqissanik aamma ulikkaavippoq. Qummuqiviaraangatta ingammik taartumi. Ja. Unnukkut. Unnukkut ulloqissanik ulikkaavittarpoq. Seqineqarfitsinnilu ilimagineqarpoq ulloqissat 200 milliardit sinneraat. Amerlasoorpara ulloqissat. Milliardit. Ja. Taama ila planetit taakkartorpagut. Kisianni planeteqarput mikinerulaartut. Taakku danskisut taaneqartarput dværgplaneter. Dværgplaneter. Soorlu inuaqqat. Taava kisianni allisinnaanngitsut. Soorlu planetia. Taava planeti mikis. Ja. Taakkunanilu aamma ilaavoq Pluto. Pluto. Ja. Ja. Nå, imaallaat seqineqarfik pillugu paasisaqarpugut. Uffa ilamerngit. Ja. Paasisassarpassuugaluarput. Ila. Nå, savasilatuaqqat. Tamaanga killeqarpoq. Bye. Bye. Ila, illit. Marsi. Nå. Uanga sumuttoq immaqa. Ja, uanga aamma Marsimut. Ilami ila taakkua sinneri imaat nilersunnikkunartigisut. Hej. Ilissi aamma takugussiuk taakku. Ilissi sumukassagaluarpisi? Immaqa aamma Marsimut. Uanga Kajuara Marsiliarumaarpugut. Marsiliarusussagaluarpugut. Marsiliarumaarpugut. Qanormita. Immaqa Marsiliassagaluarutta rakettersuarmi. Ilaalluta qummukarluta tappavunga paffa, paffa. Takuisiuk aamma titartagaarakasiit nuisartut. Soorlu ulloriaanaa, pff, nuequttoorluni. Seqineq, seqineq nuisarluni. Savasilatuaqqat aallakaatitsillaqqit ila. Nuisaqattaarlutik. Sunaaffamiuna ila aamma seqineq nuigaangat, 8 minutsit aatsaat qaangiukkaangat nunarsuatsinnut apuuttartoq, taava uagut seqineq takullugu. Godmorgen, seqineq. Good morning. Ha? Nalunaaqutaq taamaalerikatattoq. Naggasiinialerpugut Kajuara. Illit naggasiissavit? Okay. Uangagooq naggasiissaanga. Nå. Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq. Taamaattumik kaffiluunniit suli nungunngilara aallakaatitsinermut naalerikatappoq. Nå. Taamaattumik tulliani takoqqikkumaarpugut. Ataasinngorpat tulliani meeqqat tamassi takuss. Bye.